Tukule Jumapili mwancho murigiria nigo tukoya chaka kurwase county ya Nyamira nigo ababwatani nene abaibori na borokiwa banyare ko bagosegetu abanyare ko bagwesonania nabo igokwerikia inde banyare ko bakogendera amona masomo gusakisemi kiria kirengete kwena na amafundisho y'ekigasi kya amaboko gukwana nigo omwarimu omonene bwe skuru y'obubundi ya Kitutu Masaba Peter Nyaribo banyare ko bagoteba kubwatikana na banga banyare ko bakwimuke kikosi echi magoko ni banyareko bakwenyorera emirimo aria sekinsemo nabigo abange banyareko bakwirika emirimo ko bwatikana bumanyi obanyareko bagotwara amaigerio seki skuru echo murike itokurase county ya Nyamira Paul Kapokara niga gusanga muna intwe igoro robotirwa gago kona monegeta sinekiga umwarimu yigo monene nigagorede gesaku kyomugusi igoro yengana yagendera ko bageko baho n'abantu bakwenda seki skuru echo bobundia mbali batasometi TVET now teribuna TVET iri myaka iri yakare abantu barengerere tibuna omuntu kogenda ocho ini TVET institution cyakarugira village polytechnics no muntu wete ose school dropouts una abantu abange ba mineti ne maana yoko genda TVET institution no gochikoegwa skill elinde gokonye asobugima bwao nabo nigagendera ko bagakomenta na gukwanira igoro y'obuya bw'eki TVET asasigitira ababuli kwene kibunango irabara abana babo kwayolera kisemi ejo kirabakonye kwegenderia samatukabo alebosyo sikuisi atogota abuna education is the key but TVET is the master key ejo minute buna education yes nonyonyore lakini kobwata TVET ige ekobeke fungo yo koigorera emiranko andonsi esogocha ebuya bwe skuru eye ya Kitutu Masaba ose college ya Kitutu Masaba igere buna as an environment yere number 1 igere very conducive, number 2 kinyomba kya abana komenya igere very cheap very affordable ntobwate courses chance p facilities tobwate igere kingiya buna bone kya refrigeration and air conditioning serikali ya talented etobwate the best equipment in this region kulingana muno mwalimu yotenete kubundisa abana igoro y'ikikompyuta kurwa seskure iga aselita Walter Nyabaro igagendera ko bagagusegeta ababuli kwene kibunango tumabara abana go cha seskure iga ya Kitutu Masaba asatibinga nigo bako bakonya abana weicho lya chiloni tikira bakonye gweyakanira school fees nabo igo ko barusiria ababuli egurube negeto konyara gwo konya abana funze banyara gwo apply help banyore scholarship nende banyore chilons bone go mwiburto basagwe chande skari reta abana bago bache basome we don't ndoriko baseli bagocha to abakonya gwo apply help eri banyora the scholarship na ne loan eri babwata abeganigati abana abo bagosoma seskuru yiga bakwerera ubuya bwo skuru yiga nabire banyorire asibego basegetera basaba ndeko nikibunango ebwatanye baramone skuru ye eriho kwegendereria Dismas Kenyando ngokora ekose koroko building and technology under the Department of Building and Civil. Ase skuru ekorunchoini obuyambororo bonge ase bali moreiskau toko barigani ase skuru yaito obuyambororo timo abwagochanga school fees teyo na mogocha monyora bokonyi agara mogendere na masomo ino. I've known a lot of things concerning fashion and design, and fashion and design is a course that is self-employed. Once somebody has finished schooling, before getting government job, you can employ yourself by having your own workshop. Sikuwa najua vitu mingi, lakini tangu nikuja nimefunzwa hadi sasa naweza fanya installation. Na omwelio ye ni go Peter Nyaribo uyu mwalimu munene bwe skuru yiga aganirie serikali kwene kigusire skuru yiga kira chingaki eli abana kurwa skuru yiga konyorege somo abana bamentekanire buna tutakagerete facilities chajagira kwa stretched ebiransi byajagira gutokea na bituraga serikali yatokonye na ende tolentere mo equipment in other departments elinde bisa nabuya abanafunzi basome elinde banyara konyora skill eisaine ekyaro na abanafunzi bakanya komenta una bibia chete bio chakaokea gingo report regetasini kya wanjete kya Ndizi TV kurogiga se county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara.